Rag udile hono hissu guribar age obossoi ekbar ok babana usit, haron raggan ama jibonanottun onek hiju hari nejai. Jare pebar obekkai age monan, hoito to mono bidire age mo sara onno ekjon. Jibonanore judi puno dokken gurinei restart mari patto, salen jibonan aro ekbar first hoite nuo gurinei suru guri dun. Jibonanot hosto pana hub dorkar, haron hosto peleo manuj nijore bodoli neje paron. Jedin tore birokto gorana sari dim, sedinne tui bujiloj, tui more ariyoj bilinei. Hospang hene hissu no logang, aro hospang hene ekkena obohela loi bej guriyo hosto pang. Hospang hene ajar hosto pana poreyo sarinei jei no parong. Tor obohela piyongeyo mui onek huji, bek ajaganiyo hono puron no obo. Haron iyen olode jibon. Proyojon pure gele manujor hoda hona obbessaniyo bodoli jai. Sunode harap lagileo iyan hintu sotti. Ekkan hoda hi hobor poni? Mottun bej gom hoito pebe, hintu bej gomot hono hospana tigi no thai. Hospana honodin babi bujine noi. Hospana oide monor ojante. Manuj honodin tor hospanar manuchchore rang no goron. Ja goron siyeni olode obiman. Aro obiman honodin ragottun noi. Obiman oide hospanattun. Tui manuj ijebe hidikken, siyan tui onno jono idu prokash guribar no sej. Sudu to mono bidire bidire tobede. Somoy ele bek prokash guri dibo.